ase omorikito Enock Gichana agotomanyia ase egekombe kioyokoria ekerogo kiobo MCA ward ya Keumbu omanyekaine buna Dismas Gekonge nigo ase rituko ria rero aenekia gose ekeminano ekio kiaenekia ebiminano ao ao biokogosoria ase egetii kia Gianchere ime yebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii ase chigosori isato chiaenekigwa Gianchere Queens yanyara koba gekonyora obobuya bwe chigori isato ase ibere bagosoria ne etimu ya Nyamware Queens. Egosori ya kabere yarenge Sangoma Queens na Riondong'a Queens chigori isato ase eyemo, Young Stars naboigo Gianchere Queens egori eyemo ase bosa, naboigo ase ensemo yende Sangoma Queens ase esemi final yayiengera etimu ya Keumbu United chigori inye ase bosa. Skyways Nyamware yanyora obobe bwe chigori ibere ase bosa ekero bagosoria netimu ya Eremo Sharks. Oroboti orwo ase enchera oboikeranu. Mashabiki nawaona, shabiki wa Sangoma nawaona, mashabiki wa Sangoma nawaona tena sana. Ase ensemo ye chigosori ase egekombe ki'oyokorigia ekerogo ki'obo MCA ime ya Kiambu Ward Dismas Gekonge Sorobea Ase rituko ria reero nigo ebiminano ao ao biagosorigwa ase egetii kia Gianchere, ime ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Ekeminano egetang'ani etimu ya Gianchere Queens nigo yanyekong'onta etimu ya Nyamware chigori isato ase ibere. Ekeminano gia kabere etimu ya Sangoma Queens nero yanyekong'onta etimu ya Riondong'a chigori isato ase eyemo. Ekeminano kia gatato esemi final entang'ani Young Stars nigo yanyekong'onta Gianchere Queens egori eyemo ase rigena ri'esagero. Ase ekeminano kende, esemi-final ya kabere, etimu ya Sangoma Queens nigo yanyekong'onta etimu ya Kiambu United chigori inye ase ibere. Ekeminano ki'omoerio omopira bw'abamura, Skyways Nyamware nigo yanyekong'onta eremo chigori ibere ase rigena ri'esagero. Collins Masese negati y'abaria baika ase egetii kia Gianchere. Majina ni Masese Collins, eh, kijana kutoka hapa Kiumbu, Kiumbu ward ya aspiring MCA Tisulfia Dismas Gekonge. Jaribu na shukuru sana kwa hii tournament katika Kiumbu ward, tunakupongeza na tunakushukuru zaidi. Tunasema vijana tunazidi kuku, kuwa saidi yako Tunasema tunashukuru kama youth umejaribu kutukumbuka, umetuwekea tournament. Last time tulikuwa pale Nyamware, this time tuko hapa Gianchere. Tunakushukuru mheshimiwa, eh, na kama sisi vijana tunasema pongezi sana na bado usituzidi kutusahau. E, shukran na asante sana bana kutoka Ensoko TV pia sisi kwa kututembelea na kutuweka live kwa TV yenu ya Ensoko. Mpira za leo wasichana wa Gianchere Queens walicheza pia na Sangoma Queens. E, Sangoma ikapiga Gianchere katika matuta za penalti. E, Young Queens wakaepukana washindi katika semifinal, wataenda kukutana finals na Sangoma ambao pia walipiga Kiumbu Girls. So finali itakuwa ni Young Girls na Sangoma watakuwa kwenye finali e, kupatafuta nambari moja. Pia kwa wavulana e, Riondonga ilipigwa na Riondonga ilipigwa na Sangoma e, katika ile eneo lingine pia Nyamwari na pia wakapiga Eremo Sharks. E, so kwa hivyo robo fainali itakuwa ni Falcon na walioshinda katika uga la Nyamware. E, Falcon watapatiwa Gianchere, alafu pia Nyamware pia nayo e, watapatiwa hii timu yenye imeshinda kutoka eneo la hili. E, na asante, hizo ndio updates zilichezwa siku ya leo. Tunangoja mchezo mwingine katika robo e, semifinali e, itachezwa siku la Jumatano. Chigosori echio nigo bono chirachie kogosorigwa rituko ria Jumatano chitariki ikomi na kianda ewiki eye. Korwa ase egetii kia Gianchere ime ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii goika Broadcasting House Ensoko TV Nairobi, ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.